Ni sa bula vinaka tale mai na veiwekani. Vinaka sara vakalevu nomuni veitomani tale tiko mai ena nodatou series qo, nodatou wasewase ni veitalanoa qo mai na iVola Tabu ena Tatara ni Vakabauta. Qo na sega ni tatara, tou sa raica sara tiko ga qo na veivakabulai e vakayacori ena dela ni vakabauta. Drau bula vinaka na marama. Bula vinaka. Bula vakalevu ni rawa ni tou mai veitomani tale na siga nikua. Au kerekere ga, se bera ni tou toso na nodatou veitalanoa, me dua na nodatou masu. Sa masu mada. Vinaka vakalevu neitou Kalou na tiki ni gauna oqo, na galala ni solia tu me rawa ni kemuni vuli mai na nomuni vosa. Keitou kerea tiko na Yalomuni na Yalo Tabu me mai tiko ena veitalanoa oqo, tiko vata kei ira na vakarorogo tiko mai, se na vakarogoca tiko mai na veitalanoa oqo mai na nomuni vosa. Vaka kina vei keitou, me kakua ni veivakacalai na veika keitou wasea. Me solia ga na rarama ni vakanananu, na matata ni vosa, ena kena wasei tiko na veitalanoa eso mai na nomuni vosa, na nomuni vosa na neitou Kalou. Vinaka sara vakalevu nomuni sa rogoca neitou masu oqo, Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu, tou sa raica sara mada na nodatou italanoa. Qo e baleta tiko na nona vakabulai ko na marama Turuvidrabala. Tou a sa raica oti baleta na tatara ena dua na nodatou veitalanoa sa oti. E baleta na qo na italanoa ni marama qo, dua na ka na nona vakabauta, e. Levu na ka e yaco tiko vei koya e dodonu me tawasei koya se me bale ga na nona toro yani vei Jisu, ia na dela ga ni vakabauta, toso kina o koya. Okay, Radini, au kerea mo na wilika mada mai vei kedatou na nodatou italanoa ena ivola qori nei Marika. E rawa ni kune tiko na tolu na ka, na ivola mai na Veiyalayalati Vou, na Maciu 9:20 ki na 22, Marika 5:25 ki na 34, vaka kina na Luke 8:43 ki na 48. Io, tou na vakayagataka tiko na italanoa nei Marika. Radini, kerekere ni wilika mai vei kedatou. Vinaka. A sa dua na yalewa sa torovi ni rabalavu ka yabaki 12. A sa levu na ka sa vosota vei ira na vuniwai era lewe vuqa. A sa vakayalia kina na nona iyau kece ga. A sa sega ni bula. Io, sa levu cake tiko ga na nona mate. Ni sa rogoca na itukutuku kei Jisu, sa lako vata mai kei ira na lewe vuqa ki dakuna, ka tara na nona isulu. Ni sa kaya ko koya, kevaka kau na tara ga na nona isulu, au na vakabulai. A sa mudu vakasauri na idavidave ni nona dra, a sa kila ena yagona sa bula mai na mate ca koya. A sa kila sara ko Jisu e lomana ni sa lako tani vua na kaukauwa, a sa vuki ena maliwa ni lewe vuqa ka kaya, o cei sa tara na noqu isulu? A ra sa kaya vua ko ira na nona tisaipeli, o ni sa raica era sa drigiti kemuni na lewe vuqa, ia ko ni sa taroga, o cei sa tara na noqu isulu, o cei sa tarai au? Sa qai rai voli yani ko koya, ka kunei koya ka cakava na ka koya. A sa rere na yalewa ka sautaninini, ni sa kila na ka sa caka vua. A sa lako mai ka cuva sobu ena matana ka tukuna kece ga vua na kena dina. A sa kaya vua ko koya, na luvequ yalewa, sa vakabulai iko na nomu vakabauta, mo lako ena vakacegu ka mo bula mai na nomu mate kece ga. Kalougata na Turaga na nona vosa, e? Rui dua na italanoa totoka. Veivakauqeti dina na italanoa oqo, na italanoa ni vakabauta. Na nona vakabulai e dua na marama oqo, e? Ka mada ga ni sa, io, tou sa raica sara mada na nodatou italanoa, me tou, au lai lako tu noqu vakasama ni kila. Sa tiko o koya, sa gole yani. A qai lai rai tu, e? Dua na ka na oso ni nodra veidrigidrigiti tu na tamata, e? Dau so na gauna, so na ka dau vakayacori tu qo i Suva, na dau raica na veidrigidrigiti ni tamata, na levu ni tamata, e? Dau dredre na noda toso. Noda toso. Io, sa raica tale tu ga na marama qo. Io, cava na nona leqa? Tou raica tiko na marama, tou nona tisaipeli, na lewe vuqa ko ra veidrigidrigiti tu vata kei na marama qo. Nei? Raica ga kina na, koya sa rogoca ga koya ni Jisu sa na lako mai ena koro ya. Koya sa sasagataki koya sara ga. E, kalougata koya ni rai ni lako. E? Koya sa sasagataki koya sara ga me raici sara ga i Jisu. Koya sa kila tu ga koya ni nona lako ena siga ya, koya sa na bula. Io, cava beka na vuna e via sasaga kina? Koya sa cava? Baleta ni kila tu koya na loma ni 12 na yabaki, dua na gauna balavu. E? E rau, e tauvi koya tiko kina na mate ya. Io, gauna tale ga ya, vosa tiko, ni temi. Na gauna kece tale ga na 12 na yabaki ya, na cava e vakayacora tiko o koya na loma ni gauna ya? Lako tiko o koya ki vei ira na veivuniwai. Vuniwai kece ga, e tukuni tiko na nona vosa. E vakalusia kina o koya na nona iyau. E sega vakadua ni bula. E rogoca mai beka mai ko dua na vuniwai, lako koya. Ni lako tiko ya, e sauma tiko na nona lai laurai. Sega ni laurai free tiko. Sauma tiko na, e sega ni yalolailai kina o koya. Toso tiko ga, toso tiko ga. Me yacova sara ga na nona sa rogoca. Jisu sa na lako mai. Koya sa sasagataki koya sara ga yani. Ia dua na ka levu. Na nona sasaga yani o koya, o koya e sega sara ga ni qai vinakata o koya me dua e kila na ka e cakava. E? O koya e kila, o koya e cakacakataki koya tiko ga yani. Na lako tiko yani o koya. Na lako yani qo, au na tara wale ga na tutu ni sulu. Baleta ni dua na ka levu e kila tiko o koya baleti koya. Ni o koya mada ga e tawa savasava. Kila, ena vei koya tiko me tawa savasava, e? Nodra lawa ni ka, e? Sega ni rawa kevaka e tauvi au tiko na noqu matanivula, sega ni rawa niu toso yani na vanua era tu kina turaga. Me basika yani o koya mai na. Sega sara ni veikauwaitaki o koya, ya na levu ni nona vakabauta kei na levu ni nona vinakata sara ga o koya me vakabulai. Baleta ni kaya o koya, tara wale ga na nona tutu ni sulu. Ia o koya na iVakabula qo o Jisu. E lako welewele tiko, e? Sega vakadua ni kila tiko o koya na ka ena cakava na yalewa oqo, e? Au via wilika wale ga ni ka na tikina e 27, e? A sa rogoca o koya na itukutuku me baleti Jisu, ka sa qai lako mai kina e dakuna ena kedra maliwa na lewe vuqa. Lako, kila, dakuna, e? Koya sega ni lako yani me lako tu yani vaqo, sega, o koya lako lo i dakuna. Okay. Na kedra maliwa na lewe vuqa, ka tara na nona isulu. Ni sa kaya e lomana o koya, kevaka wale ga au tara na nona isulu, au na bula. Vakabauta ya. Radini, dua na ka o via wasea. Na gauna vata ga e tara kina o koya na tiki ni sulu ya. Sa vakila sara ga o koya na nona bula. Sa vakila sara ga o koya ni sa na davidavi ni dra lakovi koya tu sa oti. Keda qai raica kina na nona lako tu vei ira na vuniwai ya. E kainaki e levu cake tiko ga na nona mate. E sega ni bula, e? Ia qo na nona vakabauta sara ga sa kauti koya yani. Na gauna vata ga e tara kina, sa vakila sara ga ni bula. Nona mai bula tu ya, qai raici iko mai o Jisu, sa vakila o Jisu, sa kauta yani vei koya na kaukaua. Sa qai taro o koya, vei ratou sa qai taro o koya. O cei e tarai koya? Era qai kaya, eratou vosa vei koya na tisaipeli. Turaga, era veidrigidrigi tu qo na tamata, ni qai taroga tale, o cei e tarai kemuni? O koya e vakila na tatara ni marama ya. Sega, vakila, sa yali vei au na kaukaua. Da raica kina na tatara ni marama ya. E vakila sara ga o Jisu. Kena ibalebale na noda lako mai vei Jisu ena dela ni vakabauta, e vakila na Kalou. Vakila o koya. Vakila sara ga. Na 29, e? A sa tara na isulu i Jisu, ka sa mudu sara vakasauri na kena lako tiko na dra. Ka sa kila sara e yagona ni sa vakabulai mai na mate ca oya. Ena gauna vata ya, e kila e lomana o Jisu ni sa lako tani tale ga mai vua na kaukauwa. A sa qai vuki vei ira na lewe vuqa ka kaya, ei, o cei sa tara noqu isulu? Ratou sa qai kaya vua na nona tisaipeli, o ni sa raica na nodra veidrigidrigi tu kei kemuni na tamata. A cava o ni taroga tale kina se o cei e tarai kemuni? E? Nona qai kaya o koya, a sa vakarairaiyaki, a cava qo? Sa rai voli. Sa vakaraici ira, e? A rai voli. Koya na marama qo, ni sa kila sara ga o koya, o koya ga na vuna, e? Koya sa qai lako yani vei Jisu, tekiduru, sa qai vakamacalataka vei koya na ka kece e yacovi koya mai na 12 na yabaki. Loma dei o koya me lako. Me lako. Na mata i Jisu sa qai lai tekiduru. Tekiduru. Sa da raica kina na levu ni nona marau, o koya na nona lako yani, a lako vuni tiko yani. Lako vuni tiko yani, baleta ni kila tu ni ira dau raici koya cala tu, era vaka tu era outcast tu ira. Ka qo, e? Ia na nona sa vakabulai qo, sa sega ni qai madua. Sa lako sara ga yani matai Jisu, era sa rai tu na lewe vuqa ni sa vakila na nona vakabulai. Da raica, e? Tikina 34. Wilika mada, e? A sa kaya vua ko koya, na luvequ yalewa, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Mo lako ena vakacegu ka mo bula mai na nomu mate ca. Ko sa taura tale qo sa ikarua ni nona veikauwaitaki o Jisu na veiwekani, e? Taura dua na italanoa ya. Koya tukuna, luvequ, e? Vakabulai iko na, vakabulai iko na vakabauta. Ke, na luvequ, luvequ yalewa. E? Vakabauta iko. Na vakabauta sa vakabulai iko. Dua na ka totoka, e? Tou raica tiko na italanoa qo, io. Tou raica mada na ka e rawa ni vakayacora na Turaga o Jisu, e? Na marama qo o koya se lako vunivuni mai. Na gauna rau sa mai sotavi Jisu kina. A yali kece na madua, na lomaleqa. Sa cava? A kauti koya sara ga i matai Jisu, matadra kece a sa lai tekiduru. Sa tusanaka. Io. Cava drau raica i ke? Okay, na nona lako yani ya, koya vaka na nanuma o koya ni na dua na ka ca sa na caka vua, e? Kena ke sautaninini, vaka e rere. Ia ni qai raica na duidui ni nona kauta na nona icolacola kei na nona leqa. Kei na nona ciqomi, e? Kei na nona ciqomi koya tu mai o Jisu, sa dua na ka tale. Da raica ga kina na loloma levu e cakava tu na Kalou levu qo. Ni sega ni vakaduiduitaka marama se turaga, gone lailai, se mate cava ga, na Kalou e tu vakarau tu me sotava ke dua sa lako yani vei koya na dela ni vakabauta. Io, o ratou na tisaipeli, so na gauna o keda tale ga, e. O ratou sara ga ratou volekati Jisu duadua. Io. Veivolekati sara ga vata kei Jisu. Dau levu na gauna o keda da nanuma tu ni da lotu, kila, da lotu tiko, da masu tiko na veigauna. Io. Na gauna na vakabauta e sega ni tiko i kea, e? Na veivakaduiduitaki tale ga dau, ke sega da lomatarotaro, e? Ni sa tukuna mai na Turaga o Jisu ya. O cei tarai au? O ratou tale, dou veidredregeti tu qo kemuni na Turaga. E? O ratou sa na, cava nomudrau rai kea? Nodratou vaya na tisaipeli. O ratou mada ga, o ratou vaka me o ratou cudruvi Jisu tale na vosa mai vei o Jisu, e? Ratou cudruvi Jisu tale ni ratou kaya o ratou, Turaga, keimami lelevu, era lelevu tu na tamata ratou qo, era dregeti kemuni, kemuni qai kaya mai o cei tarai kemuni, e? Ia na tatara ka lako mai vei Jisu, na ka e tali kina, baleta na tatara e lako yani ya, e tatara tiko mai daku i Jisu. E sega ni dua vei ira e raica. Se me kila mada ga na marama qo, e? Ni koya e lako vuni ga ni koya. E dabe sara beka ga i ra, me kakua ni raici koya. Tara na tutu ni sulu nei Jisu. Sa qai vakila ko Jisu na kaukauwa e lako tani mai vei koya, e? Qo, e? Tatara ni vakabauta. Eda raica ga i kea ni o ratou tisaipeli, nodratou lako tu ya. O ratou, vaka ratou lako sara tu ga na nodratou kaukaua ga vakatamata. Baleta ni yaco na ka ya vei Jisu, o ratou sega ni vakila. Na Kalou duadua, o Jisu duadua ga e vakila ni dua na ka e kauta yani vei koya. Io. Qai vosa mai o Jisu, vaka o ratou, vaka e sega sara tu ga vei ratou na vakabauta, me ratou kila. Me ratou sa vakadinata e dua dina e tarai Jisu, o ratou qai tu tale tu. Levu na gauna dau sa via lako mai vei Jisu, o keda ga da nanuma ni da lotu qai dau vakalatilati tale tu, e? O keda sara ga. Me da kua ni vaya, kemuni na veiwekani. E ni sa dua e vinakata me gole mai vua na Turaga o Jisu me kauwai tiko, me rai tiko, me da matarai tiko, e? Me rai tiko, me da raica kece tiko na itovo, na ivukivuki eso, rawa ni da raica me vakila kina. Ni o koya qo e vinakata dina tiko me bula, toso mai vei Jisu, vua na Turaga o Jisu. E vinakati na bula vakayalo. Ne? Da raica gona na, da raica kina na yalo malumalumu e tiko vei koya na marama ya. E? Ke dua, sega, au vakasamataka mada. Na nona yalo malumalumu o koya, na gauna sa taro mai kina o Jisu, o koya se ni dro. Kila me biuta na vanua me drotaki, kila beka me maduataki koya. Sega. Koya tu sara tu ga o koya, sa rai ga mai o Jisu, sa raici koya, sa raici koya ni sa sotanini tu, sa kila tu o koya na nona rere, sa vakila tu o koya. Ni o koya vakavuna na nona taroga mai o Jisu, o cei e tarai au? Baleta ni sa vakila o Jisu na kena sa lako tani mai vei koya na nona kaukauwa. Veiraiyaki voli ga o Jisu, me raica o cei e cakava vua na ka. Veiraiyaki. Kila. Koya qo sa vakaraitaki koya sara ga. Sa kauti sara ga yani o koya na nona, sa kauti koya sara ga yani mai vei Jisu, na nona gadreva o koya me vakabulai. E, sa qo, tukuna tiko qo, e? 32. Ia, sa veiraiyaki voli ga o Jisu me kunei koya ka cakava na ka oya. Ia na yalewa, ni sa kila na ka sa yacovi koya, sa qai lako mai, ka sa sautaninini ena levu ni rere, ka bale sobu ki na yava i Jisu, ka tukuna vua na kena dina taucoko. Ni sa da vakila na galala qo e solia na Turaga o Jisu, keda sa na lako mai da na mai vakatusa kece vei koya na dredre eda sotava tiko vata kei na nona veivakabulai. Io, vinaka vakalevu kemudrau na marama na dua mada na nodatou cegu lekaleka. Tou lesu tale mai, tou sa na qai mai tomana na nodatou veitalanoa. Da cegu mada, kerekere ni kua ni lako sara vakayawa, baleta ni kedatou na tomana tale na veitalanoa oqo ni oti e dua na cegu lekaleka. Vinaka. Vinaka vakalevu na veitomani tale mai, tou sa na lako sara tiko ena nodatou raica na taro lelevu, e? Ko e tolu na taro ya, me nodatou raica tiko na cakamana qo. A cava eso na itovo ni Kalou tou rawa ni raica i ke ena talanoa qo, se na cakamana qo? A cava na veika vakatamata e laurai ena italanoa qo, vata kei na veilesoni eso tou rawa ni vulica. Io, Radini, tou liu mada vei iko na veika eso e rawa ni vakaraitaka na itovo ni Kalou ena nodatou raica na cakamana qo. Nona vakabulai na marama. Na ka dua na ka da raica rawa i ke, na Kalou e raica na ka keda sega ni raica na tamata. Baleta na nona tatara mai na marama qo, e sega ni dua tale tu ya e raica, na Kalou duadua ga e raica, e? Kena ikarua, na Kalou e kauwaitaki ira tale ga ira dau rai beci tu na noda bula vakaitikotiko. Da dau biliraki ira tu, e? Ia na Kalou, ko e kauwaitaki ira. Da vakajinijinitaka na marama qo ni o koya e sa tauvimate dede tu, ia sa qai koya tiko ga vakai koya me rawa ni vakabulai. Ia, da raica kina, se mani vakacava tu na keda tu dua na vakaitikotiko. Keda dau rai beci tu, se da dau, na Kalou qo e kauwaitaki keda sara ga. E, nona kauwai na Kalou, e, koya e, au taleitaka na vosa vavalagi o koya e value, e? E raica na keda bibi. Na sega ni raica o koya na noda tawayaga, se na noda sega ni kauwaitaki tu ena itikotiko da tiko kina. E raica o koya na nomu bula. Na noda Kalou e buli keda. E lomani keda, e ciqomi keda, e kauwaitaki keda. Vinaka vakalevu na vakasama ya. Nei Temo? Raica na yalewa ya, o koya sega ni lako yani o koya me lai kerekere vei Jisu me bula. E? Koya e cakacakataki koya sara ga. Baleta ni kila tiko o koya, kevaka ena lako yani kea, o koya, taumada, o koya e kila sara tu mada ga o koya na ituvaki ni nona bula. E? Ni tawa savasava. E? Kena ikarua, o koya sega ni vinakata me lako yani vei Jisu, baleta o ira na tamata era na raici koya. E? Na dua era so na tabe na tamata era tu kea era kilai koya. Na nona bula o koya. E? O koya qai lako yani o koya. E cakacakataka yani o koya na nona vakabauta. Ni lako yani o koya na lako yani me lai lako yani vei Jisu. E cava beka, e lako lo ga yani o koya, tara na nona tutu ni sulu. E sega ni lako yani o koya na matana levu. Me ra rai tu o Jisu, rai tu o ratou na tisaipeli, o ira na tamata na siga ya. Me lako yani o koya me lai kerekere. E, me kerekere o koya, me lai kerea o koya na bula. Sa qai cakacakataki koya ga, o yau, na ka ga qo meu cakava. E? Raica kina o koya na nona kauwaitaki koya. E? Nona kauwaitaki koya o Jisu, na Kalou sara mada ga vakataki koya. E? Na nona sa raica tu mai o koya na gagadre dina e tiko vei koya na marama ya. E? Na nona gadreva dina o koya me bula. Vakayavalata na Turaga o Jisu na vakabauta ya, e? Sega ni nona itutu e dua, se nona laurai cake, se na veika e vakayacora tiko. E sega, sega ni raica o Jisu o koya e kauwai ga mai na nona vakabauta. E? E vakabulai o koya na dela ni vakabauta. Okay. Vakasama ni o noda Kalou qo e cava, e sega ni cava, e sega ni bilirai koya, e? Sega ni ignore-taki koya, me sega ni kauwai vua. Cava na kena vosavosataki vakaitaukei ya, vakaveika? Ka me sega ni kauwai, se biliraki, e? Io, io. Ka me sa raici koya qai lako ga. Oya, e? Kauwaitaki koya, e? Kauwaitaki koya. Kauwaitaki koya na Kalou. So na noda Kalou qo koya e tamata, e da raica sara ga i kea na nona bula vakatamata kei na nona bula ni veikauwaitaki. E sega ni kataki koya se, io, e tauri koya sobu sara ga mai me rawa ni veitaratara vata kei na marama. Na gauna sa gole yani kei na marama, o koya sa tu sara ga vakadua. E kauwai, tu vakadua, rau veitalanoa. Kacivi koya sara ga na luvequ. Luvequ yalewa. A sa dua na veikacivi ni veivakamenemene ya, e? Dua na ka nona marau na marama. Ia, nona levu ni marau, Rajini, cava sara e vakayacora? Ko sa vakabulai koya sara. Io, sa tukuna kece ga yani o koya vua na Turaga o Jisu. Kila, na da raica ni o Jisu e kauwaitaka na nodrau veiwekani, na relationship vata kei na marama qo. Dina ni sa vakabulai koya, e kauwaitaka tale ga o koya me solia na nona gauna me rau veitalanoa, me rau veivosaki. Io. Na ka e vinakata vei keda na Kalou, e, na noda veiwekani vata kei koya. Noda relationship, e, vata kei koya. Me uasivi, me vinaka tiko. Sega ni caka mana ga. Koya, e dina ni yaco na caka mana siga ya, io, dua na veiwekani levu sa yaco rawa. Na siga ya vei rau, e. Dua na ka totoka ya. Io, e a na nodatou taro, na veilesoni cava eso tou rawa ni vulica i ke. O, sorry, na veika, na cava qo, na cakamana qo, na cava beka e kaya tiko baleti keda na tamata. Vuqa na gauna da dau nanuma tu ni da sa tawa yaga, e? Io. Sega. Unworthy, e? Ia, unworthy. Tawa yaga, io. Ia, na Kalou qo, ka koya na marama qo e lako vuni yani. Lako vuni yani, na nanuma tu ni o koya tawa yaga, biliraki. Ia, vuqa na gauna noda bula dau vaka tu ya, e? Ni da lako mai lotu, eda dau mai biuti keda tu ga i ra, da biuti keda, dabe tu sara tu beka oti, dabedabe. Da sega ni veitalanoa vata kei ira na lewe ni lotu. Ia me da kila tiko ni Kalou e kauwaitaki ira sara ga koya era dau biliraki. Era sega ni dau kauwaitaki. Ia, me vukei keda na veiwekani na siga nikua. Me da kua ni dau raici keda tu me da tawa yaga. Sega, na Kalou qo, koya ga e mate ena vukuna na tui qo, e mate tale ga ena vukumu. E tautauvata ga o vutuniyau se o dravudravua, o vakailavo se sega, na Kalou qo e raici keda vakatautauvata, e vinakata tale ga o koya e lomani keda vakatautauvata, e vinakata me vakabulai keda kece ga. Na kakua ni dau raici keda sobu, e? Ka mani sa dabe na matabose. Sa na matabose ni veidigidigi me sa laurai ira na veitavi, na veiqaravi ni soqosoqo lotu, e? Sa lesi sara mai o kemudrau, sa lesi mai vei kemudrau na ilesilesi, dua beka me tui raramarama, dua beka me liuliu ni wili vola vasigatabu ni gone. O sega, o yau a sega ni lako na vuli na Jesus, ka, e? Au sega, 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 au sega ni rawa, sega ni rawa. Au raici au sobu tiko, e? Ia. Na veikacivi ya e masulaki ni, sa na Yalo Tabu sa na cakacaka ga. Ia, sa na cakacaka. Na veivakavulici vei iko, na dolava nomu vakasama, na solia vei iko na vuku, na taledi, na solisoli. Emeni. Me da kua ni dau raici keda sobu. Vinaka vakalevu na vakasama ya. Ne? Raica tale ga, e? Na nona veivakabulai o Jisu, e? Na cakacaka mana. E? Na cakacaka mana e cakava o Jisu. O koya e sega ni cakava wale ga na cakacaka mana. E digitaka sara ga o koya me veimaliwai. Tabana vata kei ira na tamata. E? Baleta ni kila o koya kevaka na vakayawayawa tu ga mai. E, vei ira, ko ira na dredre tale ga vei ira me ra toso yani vei Jisu. Sa ra qai raica o koya na nodra veimaliwai. E, vinakata o koya na veimaliwai vata kei ira na tamata. Koya beka e dua na gaunisala era doudou kina, tabu yani, ko na marama ya. Ne, ko na marama turaga vidrabalavu. E doudou kina o koya me lako sara ga yani. Kauti koya sara ga yani, cakacakataki koya yani. Me rawa ni na kila tu o koya ni na lako yani ko vei Jisu, ena vakabulai koya, e? Ko tale ga ni da dau galuvaka na dredre da sotava tiko, e? Da cakacaka lo voli ga. Sa toka vei au na leqa qo. E dau levu tale ga ra galuvaka toka ga na tauvimate. Na tauvimate tiko vei ira. Na kai kidacala ga sa rogovaki mai ni sa yaco na leqa, e? Ai, sa, o. Ke o kila, ke a soli na veivuke qo. Me da kakua ni galuvaka. Ia, o koya na marama qo, cakacaka lo voli ga. Lako lai raica na vuniwai qo. Lako lai raica na vuniwai ya. 12 na yabaki, na gauna balavu. E? Gauna balavu. Io, o keda me da dau wasea na dredre da sotava. E? O keda tale ga me, o keda tale ga na tiko vavolivoli, na tiko vata na dua na tikotiko ya. Da veikilai tiko, e? Io. Ena yaco ga ya ni da veitalevi, talei masu vata. Me rawa ni yaco na veivakabauti, me lako na veiwasei. E dua na ka eda kila tiko me yaco na veiqaravi. Kena ibalebale o keda na tamata ya, dau via cakacaka, dau da cakacaka lo. Baleta da madua lako tu beka na so na ka e yaco vei keda tiko. Se cava nomudrau vakanananu? Dua na ka tale ya me da dau kauwaitaki ira. Vakauasivi keda na vakaitikotiko, e, na vanua da vakaitikotiko kina, e. Me da kauwaitaki ira, dodonu tale ga me da kilai ira. E? Baleta ni na dua na gauna kevaka eda na dabe tiko ga, keda na sega ni kila sara o koya e tauvimate, e? O koya e ratou leqa tu na kedratou kakana. Ni da sa cavuikalawa me da sa curu, e? Kei na dua na matavuvale, keda na rawa ni kila. Ia sara ga na vanua keda sa na rawa ni cakacakataki keda kina. Veivuke cava da rawa ni cakava i kea. Keda lai cakacaka i kea, e sega ni baleti au. Keda sa kauta tiko na tukutuku vinaka, e? Me rawa kina vei koya, me vakabauta tale ga koya na Kalou au qarava tiko. Se na Kalou au kila tiko. Dua au via wasea dua na italanoa lailai. Au lai veiqaravi tu i na noda, na koronivuli levu ni lotu Kavitu ya mai Papua New Guinea, Port Moresby. I Pacific Adventist University. Lai qarava tu na matai ni tolu na yabaki, au lai veiqaravi tiko na student services, me ra nodra raici ira na gonevuli. Buriburi, ira na vuli vakawati, na ka kece baleti ira. Au na ka au qai dau cakava na veimataka, au dau veilakoyaki, veiyakavi, veimataka. Au dau taubale na veikorokoro, e vica tiko na village, e nodra koro ira na vuli vavati. Qai dua na matavuvale ya, veigauna kece au pasi au na rogoca so na kari ni niu. Dau kari tiko na niu. Mataka, yakavi. So na gauna dau rogoca so na tagi ni gone. Io, oti au noqu gole lesu ga, baleta au qarava tale lesu ga na vale ni kana. Na vanua era mai kana kina na gone. Au lako ga, au tukuna sara vei iratou na cakacaka tiko i vale kuro. Dou tawana mada eso na kakana. Dou kauta i vale na ba, sa cavu sara na vale. Dou lako ga, dou lai biuta yani, dou kua ni tukuna kau mai vei sa cava. Dou lai biuta yani na kakana. Oti sa kau. O ratou kauta ga, ratou lai tukituki. Dolava marama, ratou biuta yani na kakana. Ratou lesu tale mai. Sega na veivosaki. Ratou lesu mai. Vakayacori tiko ga na macawa ya. Io, o turaga, liuliu ni vale, tukuna mai o koya, kau mai vei qo, kila sara, kau mai vei cava. O ratou sega ni vosa, ratou tukuna, dou biuta ga, dou lako tale mai, dou kua ni tukuna dua na ka. Sa qai macawa kece ya vakayacori tiko ya. Sa qai, au taubale voli tiko ga, sa qai raica ni sa oti na kari niu. Sa oti na tagi. Sa qai oti au, sa qai wavoki au dua na siga, au sa qai tukuna vei watina. A cava mo iko, o dau galala. Rawa ni o lako yani mo lai veivuke yani vale kuro so na gauna. Sa lako na wainimata. Vaqo o koya. Sa dos, e? Dos, o iko kemuni, sega, qori na loloma ni Kalou. Vei kemudou. Gole mai, mai veivuke, ni oti na ka, oti na nomu veivuke, na tawana mai so na kakana, mo kauta mai vale, na rawa ni dau bula kina. Baleta o ratou sauma tiko ga vei iratou na nodratou lai vuli yani. Sau levu na lako tiko yani koronivuli. Io, o keda ni da veiwavoki tu me da dau vadirorogo, e? Au sa rogoca ga kari niu, kila qo ratou sa sega na kakana, kari tiko na niu me ratou kana kina, e? Io, kila ni sa vakayacori na ka oya, me da kakua ni, me sa da dodoliga sara ga yani, me tiko vei keda na ka da dodoliga yani. Qo ni tiko na koronivuli levu, au sa dodonu sara ga meu cakava kina veiqaravi, baleta ni ya na noqu tabana veiqaravi. O keda tale ga, na tu vakavolivoliti ira, me da rai tiko, da kila tiko na veika e dodonu me da vakayacora. Na noda vakabauta tale ga me da cakacakataka. Kua na wawa. Marama qo ko sega ni wawa, e? Sa rogoca ga, sa lako sara ga. Meu tara wale ga na bele ni nona isulu. A lako o koya. Na Kalou e gadreva wale ga na noda vakabauta. Me cakacakataki. Me rawa ni yaco na bula. E? Io, veilesoni eso tou rawa ni vuli mai kina. Rajini, tou tekivu vei iko. Ia, na so na gauna na noda vakabauta, e? Na noda vakabauta e rawa ni takoso ina veilati era biu tu. Na cava ga e vakalatilati mai. Cava ga e vakalatilati. Sa tiko na vakabauta. Sa toso ga yani. Vaka na cakava na marama qo, e? Na nona vakabauta e sega ni qai wilika o koya na veidrigidrigi e lako tu ya. Koya sa sagai koya mada ga yani me cakacaka toka na nona vakabauta me rawa ni bula. So vei keda na noda bula veisiga eda dau vunitaka mada ga na noda leqa, e? Ia, vaka na marama qo, koya e cakacaka duadua tu ga, e? Ia na nona vakabauta sara ga mai vu ni lomana, koya sa rawa kina na bula. Me vukei keda tiko na veisiga. Na noda vakabauta ga me cakacakataki. Ke sa cakacakataki ga, sa na veivanua e vakalatilati tu mai kina na vu ni ca, se vakalatilati tu mai kina na keda meca. Noda vakabauta ga e rawa ni yacova yani kina na noda gaunisala me da vakabulai kina. Noda Kalou, Kalou dau veikauwaitaki, e? Kauwai, sega ni kauwai ga o koya na lewe vuqa, kauwai sara ga o koya na veitamata yadua, e? Kauwai sara ga na veika e yaco tiko ena noqu bula, na nomu bula, na nomu bula tale ga, na Kalou e kauwai tiko kina. O iko ga mo vakabauti koya. Io, na vakacava na noda vakasaqarai Jisu? Keda me da yalodina, na noda vakasaqarai koya. Dei, dei na lomada ni da sa vakasaqara na Kalou. Vaqarai koya. Gaunisala cava da veivaqarai kina? Dela ni vulici nona vosa. Noda masu. Io, sa toboki kedatou gauna. Vinaka sara vakalevu kemudrau na marama na veiwasei. Vinaka vakalevu nomuni vakarorogo tiko mai. Dua mada noda masu se bera ni da cegu. Vinaka sara vakalevu neitou Kalou, nomuni mai tiko ena veitalanoa qo. Vinaka vakalevu na veilesoni vivinaka rawa ni keimami vulica ena nomuni vakabula na marama qo. E tatara wale ga na tatara ni vakabauta. Vinaka sara vakalevu ena so era vakarorogo tiko mai qo, ra gadreva tale tu ga mo ni veivakabulai ena nodra bula vakayalo, vakayago. Ni yalo vinaka Turaga, ni cakacaka yaco kina. Vinaka sara vakalevu nomuni rogo masu. Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu sara ni na veitomani tiko mai, me da qai sota tale ena noda veitalanoa ka tarava.